Idi pakasaritaan ti Pilipinas kakailian. Malaglagip itaalawas ti ipupusay day President Diosdado Pangan Macapagal ti may kasyam a presidente iti Pilipinas. Anya nga ti nagbalin nga akam na iti panagduras ti pagilian. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. On behalf of the Filipino people, I extend to you their greetings and their gratitude for your abiding support for your comrades in the Philippines who fought with you in World War I and World War II. By your various resolutions in your conventions, you have placed yourselves on record as endorsing the Filipino veterans' requests. Pasot ti panagbitladay di President Diosdado Pangan Macapagal, ti may kasyam a presidente ti Pilipinas idi 1961 aging ka 1965. Naipas nga idi Setyembre 28, 1910 ijay Lubao, Pampanga. May pagbaga at ti panagbiag ni Diosdado Macapagal Sr. kat namarkaan iti rigat. Ti panagrang ay namanipod iti anak ti napanglaw a pamilya aging ga iti presidente, tinangbirngas ken kuana iti pakabigbigan ada poor boy from Lubao. Iti akademiko, naggadal iti economics ken abogasya, aging gaan nagbalin a profesor ken mararaem iti tay-ak ti edukasyon. Inlepas na ti kurso a Doctor in Civil Law ken Doctor in Economics iti University of Santo Tomas. May isa kadagiti nagbalin a presidente nga daan iti doctoral degree. Imo naan nagserbi ni Macapagal kas legal assistant na sigud a Presidente Manuel L. Quezon ken Jose P. Laurel. Idi 1948, dinutukan ni Presidente Carlos Garcia kas chief negotiator ti Pagilian, iti nagbautan ti Pilipinas ken United Kingdom, may papan iti panakayakar ti Turtle Islands iti teritoryo. Nagbalin ako ang resista iti 1st District ti Pampanga iti 1949, kan may kalima a Vice President iti 1957. Iti 1961, ti maray ni Macapagal kas Presidente, kan inabak na ni President Carlos P. Garcia. Ti administrasyon nakat nang idoron pa'y kadagiti pagalagadan iti land reform, anairanta amang pabilag kadagiti mannalon a Pilipino. Nupay dagito'y apanagregget kat naipasango iti dakkel apanaggadgad dagiti babaknang. Sakbay ti panagpresidente, ni Macapagal kat may sa diplomatiko, ekonomista, kan lehislador ang nakagunod iti panagraem iti balasiw. Nupay nagpatingga ti kinapresidente na iti may sa atermino, kalpasan nga inabak day di President Ferdinand Marcos Sr. Nagtalinaed ni Macapagal ng aktibo at timel kadagiti aramid ti publiko. Indawluan na ti 1971 Constitutional Convention anang itanduro iti democratic idealism. Nagbiag pa'y titawid na babaen iti anak na anisigod a President Gloria Macapagal Arroyo. Idi April 21, 1997. Pimusay ni Macapagal iti tawon na nga 86, gapo iti heart failure, pulmonya, ken komplikasyon iti bato. Kas panang bigbig na, inagunara ni sigud a Presidente Macapagal Arroyo ti Presidente Diosdado Macapagal Museum and Library sa Lubao, Pampanga iti 2009. Indeklara pa ni sigud a Presidente Benigno Aquino III ti Setyembre 28, 2010 kas special non-working holiday iti Lubao. But that we must show positively that democracy is worthwhile. We must demonstrate the vitality and the humanity of democracy. This can be done by showing through performance that it is under democracy that the impoverished people can rise to a better life in freedom. Bayat nagtultuloy asang sangwan ti Pilipinas ti karit iti makuna nga inequality, governance ken national identity, ti biag ken ipapatay ni Diosdado Macapagal ket maysa nga inspirasyon. Ti panagdalyas at namanipod iti kinapanglaw aging ga iti kinapresidente ket tagtalinaed a maysa kadagiti pagulidanan a pakasaritaan iti panagbaldigi. Kanayon ang naglagipen, pasamak idi, adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.